Just a space, mi hungry. My God, pon dem white squall. A fi mi Jesus body mek mi rocky. A fi mi Jesus body mek mi rocky. Hey. I decided that it's not gonna be just blood-related family experiences. The community Yes. is family. Things Jamaican. Promoting brand Jamaica. Yeah, man, when we a season up things, we nuh really, you know, measure things, we just tips and tups. Whoop, what that music sweet. Bogle a di order fi di day. Di wickedest dance from outta JA. That look like it want likkle more. Yeah, put likkle more pon that. Alright, we want all that now, likkle pepper. Throw it in deh now, 'cause we like we shrimps. We like we shrimps hot. Hotter pepper. We nuh have di Scotch bonnet, so we just, yeah. When yuh dance, yuh mek it, hey, di wickedest dance from outta JA. Likkle black pepper that, yuh know. A likkle parsley, cumin powder. Cumin powder smell good, yuh see. Bogle, yuh shoulda see di youth dem. A Buju Banton seh, I deal with it. Eh, eh, new year, new style, new dance, I like. I scratch a goody goody. Goody goody. Yeah. See onion, yuh know, yuh just cut off di bottom part, so cut off it properly. Yeah, strip it off. Hey, hey. Onion drop. Pick up back yuh onion, man. Don't do that. Can mek yuh onion drop so. Weh it a run go? Wash it off. Wash it off, 'cause we nuh nasty. Wash it, 'cause we nuh really use cutting board. Two cutting board we have, yuh know, but let's cut up di onion so we skill like that, yuh understand? But yuh shoulda see di youths dem a do it. Niceness, yeah. Cut up di onion inna it deh now. See it deh? See it deh? See it deh? Season, we a season up di ting, yuh know. Oh, that song deh. Woi, no song. Wait, wait. A weh yuh seh? I seh song sweet. A dem tings deh mek di food sweet, man. Yuh haffi rock yuh body, yuh understand? Cut up yuh onion now. Yuh want a likkle more? Alright. That look like a it that. It that. Yeah. So I go put in next now. Oh, some salt. Oh, okay. Measuring spoon, my girl, really? No, oh, yuh frighten mi. Yeah, man, yuh can pinch it, man. Pinch and tups it, yeah? Or yuh can throw it inna cover. Likkle weh yuh know seh yuh a go need it, just throw it inna cover like that. Pinch, yeah. When I seh pinch a salt, so it look like about five pinch she put inna that now. Yeah. Sprinkle that magic. Mix it up. Yuh can use a fork, yuh can use back di same knife. Nothing wrong. Oh, she forgot di curry. Watch ya. Throw some a di curry, yeah. Stir that up and see if it good. Curry strong, man. See if everything alright now. Want a likkle bit more. Okay, it's curry strong, man. Mix up yuh ting goodie. Yeah, man, a time fi cook down di shrimp, man. Move, Corona, move. Mek mi pass. Move, Corona, move. Mek mi pass. Smell good. I wonder how this taste now. Taste a likkle piece a shrimp, yeah. Yuh neighbour dem nose a burn dem. And everything a go through ventilator and a taste. Yeah, it taste good. It just want a likkle bit more. Put likkle bit more pepper inna it. Yeah, spice it up. Hey, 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 hey. I want you to know, oh, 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 a fi mi Jesus too. Yeah, man, yuh haffi throw to everything. Yuh can't mek yuh seasonings dem waste. Scrape out di plate. Scrape. Yeah. Yeah. Scrape out. Like that. Yeah. So ting set up, yuh know, and stir up, yuh know. Simmer it down. Niceness. Bare niceness. Put di cover pon it now and mek it just simmer down. Do you hear what I say? Simmer down. Hey. Lord, mi kitchen nice today. I feel so good. I feel so sweet. I feel so good. I feel so, food mek mi feel good. When wi a wash our vegetable, wi nuh play, wi nuh smile and wi nuh laugh. Wash it wid soap, yeah. Wash off every dirt, scrub it, scrub, scrub, scrub. Yeah, man. Scrub off it, rub off, yeah, wi nuh smile. Rub off di dirt, yeah. Dis a serious part a cooking. No smiling. Peel wi potato. Yeah, man. See it deh? No smiling. Nah smile and laugh wid dem. Yeah, man, so when yuh go foreign now, yuh use potato peeler. Wah dat? Wi nuh deh pon dem deh foolishness deh. And then dem done, dem seh dem a tek it, put inna microwave. Then I'm just gonna See my finished product here now. Naan with curried shrimp in pineapple sauce, carrot juice. God is good, God is great. Let us thank him for our food. Amen. This is just a rough sketch fi mek yuh see.